Dexesseti de maju duamiladexiotu, saluri beni benius a Noas in Curtzu, Bina Massarja, una collocatzioni noa po calincunu de is servìtzius donaus de su Comunu chi ant a tramudai in su primu puntu clienti de servìtziu INPS, Un'ufìciu chi at a donai a indonu calincunu de is servìtzius INPS chene depi andai a is sportellus de s'istitutu. A mudai sedi funt fintzas is ufìcius de is servìtzius socialis chi ant a tramudai in sa scola Maxia e nci at essi fintzas un'organizatzioni noa de is spàtzius internus po donai unu servìtziu mellus a sa citadinantza. Sant'Antiogu, su Comunu fait isciri a is gestoris de sas struturas ricetivas che po cantu pertocat s'òbligu de versamentu de su dinai arriciu a comente imposta de soggiorno nc'est una modìfica a su puntu duus de s'artìculu otu de su regolamentu. Si fueddat prus che totu de su dinai incassau dogna mesi a tìtulu de contributu ambientali de soggiorno chi non lompit a is dexi eurus, su Comunu chi pregontat su versamentu a intro de sa dì nùmeru sexi de su mesi chi intrat, e benis nc'at essi tempus mou, si non si lompit a dexi eurus, fintzas a su mesi nùmeru tres a pustis de s'incassu. Peruna variatzioni invecis po su dinai arriciu dogna mesi, comente contributu ambientali de soggiorno, chi siat paris o prus artu de dexi eurus. Perdaxus, tres diis de festa po onorai Santu Leonardu e s'editzioni nùmeru seti de sa Fiera Agroalimentari de is Mestieris Antigus. At a acontessi in Perdaxus de sàburu dexenoi a lunis bintunu de maju chi 'enit, missas e prucessionis po unu santu afestau e pregau de medas perdaxinus, ma fintzas de chini in Perdaxus non bivit prus e torrat a bidda po sa festa. Su programma lassat logu fintzas a is produsiduras artigianalis e no ant a mancai spetàculus teatralis e musicalis. Sant'Uanni Suergiu est stètiu arrestau IL piciocu de binticuatr'annus cun s'acusa de coltivatzioni e de bèndida de droga. Est sa prima pressoni in sa provìncia de su Sud Sardigna a essi arrestau po nexi de su Iupol, unu servìtziu de sa politzia chi permitit in forma anònima de fai scì cosa a sa politzia prus che totu po cantu pertocat su bullismu, cyberbullismu e sa droga. In domu de s'arrestau sa politzia at agatau norantanoi gramus de mariuana e un'aposentu aparixau po ddi ponni matixeddas de cannabis. E serraus cun d'un'atra noa de cultura, Carbònia, Comèdia Sarda, cenàbara binticincu de maju in su Teatru Centrali de Carbònia a is noi mancu cuartu. Prenotatzionis de lunis bintunu de maju, cunsigna e bèndidas de billetus su binticuatru de maju in su teatru. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Quaranta, chi si fait prexeri si torraus a atobiai in is editzionis benidoras. Adiosu.